Urabona ibihe tugezemwo ni iby'uko urwaruka rukwiye guhaguruka rukaja imbere. Twebwe turiko turakura, turiko turabisa kugira ngo bikunde namwe mushikirwe. Urwaruka rero kubona rwahagurutse rukava mu gisagara rukaza gukora ibikorwa rusange ino mu gufasha gutera ibiti muri uwo mugambi w'Uburundi urambaye, ni iby'iteka cyane, turabishima cyane rwose ko ni icyerekana ko urwaruka koko rya huriro ry'urwaruka ritagiyeho kugira ngo ribe iryo kwandika mu gitabo gusa, ariho ry'urwaruka rigiye mu bikorwa. Rero turanezerewe cyane rwose. Iyi ntambwe batanguye ibere urumuri mu zindi ntara zose ko urwaruka rwiyemeje guhaguruka ngo rukore ibikorwa rufashe kugira ngo igihugu gitere imbere. Imigambi y'iterambere muri ntara Cibitoke, ikintu cya mbere dufite nk'umugambi w'iterambere hariho uburimyi n'ubworozi. Muri ntara ya Cibitoke ni ahantu himbuka iyo hatahuye n'uruzuba runini cyane, himbuka cyane cyane ibigori, umuceri, rugombo. Ibitoki ntabwo ndavuga ko murazi ko n'urwagwa rwose banywa mu gihugu ruva mu ntara ya Cibitoke. Rero ubu ngubu abenegihugu bose tubahamagarira kwijukira kurima kijambere bakurikije amateko bahabwa n'abajejwe uburimyi mu ntara, ku mitumba, ku makomine. Hanyuma ibi nabyo nuko tuko turapromotinga, tuko turaraba ko urwaruka rwomenyekanisha ibibanza ndangakaranga by'intara Cibitoke, kandi ushobora gusanga biri no mu gihugu, nk'aho mugiye gukora uno munsi mwabonye ni ku Mashuha mu Rugombo, hariho hafi yaho hariho imva z'Abadagi, aho si n'ahantu udakuva hamubonye. Murazi neza yuko inamujandi ujya mu pfasoni wa kera ari muri ntara Cibitoki, muri Bukinanyana hose. Nibaza ko mu minsi iri imbere two turategura kugira ngo tuharinganize. Hariho handi hatandukanye muza murabona ko bikenewe kugira ngo kuduce kuri urwaruka kugira ngo hamenyekane. Nk'ubu urabona tuza kubitera ku nkengera y'uruzi Ruhwa. Twabanje gutera imigano, ubu tugomba gutera amakasiya. Amakasiya nayo ni ibiterwa, ni ibiti utera ku buryo ushobora guteramo ibindi biterwa hagati, bica bituma rero bigira akayaga keza. Nahajya muci, naho haba ari muci, akayaga karaboneka, unaronka hashobora kuba yo kugama izuba. Rero nuvuga ko icyo dukora nuko tubikurikirana, hama abajeje intwaro natwe twese, uwo ari we wese akumva ati iki giti ngomba kugikurikirana kugira kimere neza. Iyo tuzananye n'urwaruka nkuru, hariho benshi bataba barigera babona ibice by'igihugu, cyane cyane nk'aha ari ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda na Kongo. Muraducishirizamwo, mutwereke, mutubwire muti aha mugereze amaso aha naha iki gice, bagende bafise iciyumviro, bagende bafise ishusho, n'ubundi munsi bazobwire n'umwana ati je narashitse hariya, aha hameze uku n'uku n'uku. Igira hajya. Twazindutse ngaha mu ntara ya Cibitoke ku ruzi Ruhwa kugira dushobore kurangura ibikorwa vyo gukorera igihugu catwibarutse tubicije mu bikorwa vyo gutera ibiti mu gukingira ibidukikije. Tugomba tubabwire rero yuko igikorwa twaragitanguye, mugabo ngaha anya mwarabonye ko uruzi ruko ruratera Uburundi cane kuko hadakinguwe neza. Nababwira yuko ngaha anya kuri no ruzi, kuri côté y'u Rwanda harakingiwe, hasa neza, hama kuri côté y'u Burundi iyo amazi abaye menshi aguma abomora ku nkengera z'ikote y'igihugu cacu Burundi. Naco gituma twavyumvise, hama tuca tuvuga tuti reka dufate iya mbere nk'urwaruka kugira twereke abavyeyi bacu ko twabibonye kandi twifuza yuko tugira ico dukoze kugira tuhahindure. No musi twaje ngaha kugira tuhagire heza kurusha nk'uko hasanzwe hari, tuhatera ibiti byo gukingira runo ruzi, hama tunatere n'ibiti mu mirima ibiti bibana n'indimu. Naco gituma twaje ngaha kugira dufashanye n'abene gihugu bo mu ntara ya Cibitoke n'uburongozi bw'intara ya Cibitoke kugira dushire hamwe ibikorwa duteze imbere igihugu catwibarutse tubicije mu bikorwa vy'iterambere. Iyo ukoze igikorwa ntugikurikirane, ntaco uba ukoze. Twebwe twababwira yuko intwaro turayishimira cane, kuko iyo tuvuye ngaha basigara barabikorera, basigara barabibagarira, basigara barabikurikirana cane. Naco gituma ngomba nshimire cane mwe bivuye ku mutima buramatari w'intara ya Ruyigi, kuko ibikorwa twakoreye mu Ruyigi. Ibikorwa vyiza bishemeye kandi vy'iteka, ni ibikorwa uno munsi ugiye mu ntara uvuga ati: "Ego, kirya gikorwa ni ciza cane." No gushimira n'abandi ba guverineri, shimira cane umukuru w'igisagara ca Bujumbura, kuko wewe yarabifashe mu minwe abigira ivyiwe. Yatubwiye yuko naho twoshaka tugakora imisi yose, wewe ari hajya kugira dushigikire. Twababwira yuko dushima cane uburongozi, dushima intwaro kungene dukorana, kandi dukorana neza cane, dukorana nk'umuvyeyi n'umwana.